Bonjour à toutes et à tous, GamerK avec vous. Alors là je suis sur Gran Turismo 5, sur le circuit de Nürburgring comme vous pouvez le voir, et j'ai décidé de prendre la Minolta Toyota 88CV Race Car. Je vous en dis pas plus. À bientôt.
bien voilà, c'était GamerK avec vous. Je vous souhaite de passer une très bonne semaine. À bientôt. Bye bye.